Makër wundït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, arilic akuɛm ruic cɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ ret, ka cï tuak bï nhiɔn ku ciɛm raan. Wundït ë ŋic apiɔ̈u atök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acäk cieŋ ka cï kual nɔm, anɔŋ thar wɛ̈ɛ̈t. Makër wundït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, arilic akuɛm ruic cɔk cä bï pïu ka puth ku dhuŋ ret, ka cï tuak bï nhiɔn ku ciɛm raan. Wundït ë ŋic apiɔ̈u atök, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acäk cieŋ ka cï kual nɔm, anɔŋ thar wɛ̈ɛ̈t. Makër wundït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, arilic ruic acɔk cä bï pïu. Production. Thank you. gɔl. So, yïn mama Ruɔ̈n dït, yïn bï lɔ̈ŋ aba bɛ looi. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, ku maar, ku jɔl a buk kɔn nɔ̈k kënë lueek, ku maar kënë lueek. Na raan kääc tënë an, ë jɔl dït kɔɔr wën ë kënë. An, ka looi microphone thok thiin ënë. Ba we yen mät, cï wo mat në wɛ̈t ë Nhialic, në Nhialic yen abï kënë bei. Cï cɔɔl bï kɔc bï la dhïïr, abï ŋɛk mɛnh ë dhïïr, ku be yen ŋɛk, ee Nhialic yen abï wo, acï cäk wo thok, ku acï bï looi wecin. Kënë yen ka kääc an, man, ku Nhialic cɔɔl nɔŋ wook, bï mät cï wo mat ku thiëëc. Ana nɔŋ rëër an, ke wo rëër athiɛɛi Nhialic, ke wo lɔ ku yum, ku lɔ ku piɔ̈ɔ̈th yum, aku cï de bï akɔ̈l nyin bɛ̈n, ke wo lek ku ya. Yen ke kënë ba tääu në wɛ̈t ë Nhialic thïn, ku yen wo mum duɔ̈ɔ̈r piny, wo bï nɔ̈k. Bɛ̈nydït ku nɔ̈kda. An, ee cïn abï piɛth, Nhialic de Abraɣam, Wä athiɛɛi. Nhialic cï nhiam jam ku baar, ku ye ka tök thïn, ka piɛth keek. Bä rɔt cɛn yic Bɛ̈nydït de wël, në wën raan cï wo mat. Nyuc ë thööc kɔc thok, ka cïn raan töŋ wään ke kën yïn nyuc bä athiɛɛi yïn. Ee yïn kë cïn ke bï tïŋ yïn ke bï kën yïn Bɛ̈nydït. Acïn raan looi këpiɛth ye piny nɔm. Ɣɔn athiɛɛi guöm piny në weyiic në thaar. Na wun duɔ̈n ca jɔt ku yen mamade. Ku ɣɔn wun duɔ̈n ca jɔt ku yen mamade. Ke kɔc ca ke abä ke thiëëc, bä ke ca ke thiëëc, bä ke thiëëc. Yen ë Bɛ̈nydït ë döör. Ku kɔɔr riɛɛrdït, bï wo rëër ë wunic. Agut ë ka bï wo thuk, ke wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum në rin ku yiic. Acïn kë yeku lëu luɔi yïn Bɛ̈ny de döör, an, cä cin taar yïn nɔm bä athiɛɛi thok bä tɛ̈ɛ̈u wɔɔk. Ë ke yïn Nhialic nhiaar këpiɛth. Ana cï kɔc ku mat, cï man cï ke mat, ke yïn ë piɔ̈u lɔ yum në keek. Yen cɔl thiɛɛidït, cɔl puɔ̈u piny. Bï wo rëër thïn, ku bï wo puɔ̈u thïn, ka bï wo puɔ̈u miɔɔc bä bɛ̈n. Ee kënë aniɛm nɔŋ yïn Nhialic de döör. Ke kɔc bï Nhialic bä thiɛɛi në ɣer bä tëëk keek, bä ke waar, ka rɔt bï ke lɔ calak, ku bï ke tɔ̈c në thiɛɛi ë yiën keek. Na ye ke tääu ë diäär yäi, ku bï ke muk, ku bä ke bɛ̈ɛ̈i biic, ku na cï ke bɛ̈n biic, ka jɔ ke ka waar, ku jɔ ke kääc ke nɛɛr ke kuɛɛr kuɔn nhiaar keek. Yen yïn ca leec, bä rɔt wo ciɛl yiic, ku yen ë wook kë thöŋ, kë cïn raan bï piɔ̈u liu, tëk kë ye tek acï kɔc ë daar yïn Nhialic de döör. Kënë aniɛm nɔŋ yïn lɔ̈ŋ ë ke bä bɛ̈ɛ̈i kony bï paannhial piath ku dït në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo bï gɔl. So, wo bï gɔl, and ma lec kë cï wo gääu. So, dhaman ë thuk, ë cï ŋic. So, kënë yen ka lëu ba gɔl lɛ̈k wek, ba lɛ̈k wek, wek kamaan kuɔn cï bɛ̈n. So, ë raan kääc ëtënë, ɛn cɔl Abul. Abul Akɔl Yaar, an, nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an, kë bäär, ku an, thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, apiöl lööc paan Ajääŋ, paan Biöör. So, yen kën tïŋ kënë. Ɛn cɔl man Ajääŋ, Ajääŋ Mabiöör Ajääŋ. So, yen kën tïŋ. Në cä bï bɛ jam arëët, ka wek kɔc kuɔ, thaardan buku looi ë dhaman thiin koor en abuku looi. So raan cï a cɔɔl alë akɔɔr bï a jam only 2 minute or 1 minute. So kënë yen ke kë ba lëu nɔŋ wek ke we sign dan ke we kɔŋ. So raan bï bɛ̈n ëmɛnë, Ajiëŋ Ajak en abï bɛ̈n, can bï kamaan bï ke bɛ̈n welcome. Man acï rin. Ɣɛn Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, wek raan ëbɛ̈n cï guiir ëtënë. So, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, can cï Nhialic wo kony, can cï wo guiir. Buk kën adhiën aguën guiir, can buk bï looi, wo piɔ̈ɔ̈th buk bɛ̈n. So, këdït ba lueel ëtënë, aa kamaan kuɔ, ke kɔɔr buk ke wo luɔi welcome. Ɣɛn an cɔl Adhiën Ajaŋ Deŋ Biaar, an Awulian Payaath Paandiŋ. Bän cï jɔ thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör, yen ë dï ke kënë. So, wek kamaan, wek cak col, luaŋ Aguën Biöör ë köölë. Feel free, welcome. So, aya tïŋ, wek kamaan kuɔn cuk ke cɔɔl ëbɛ̈n, wek ye ke luɔi welcome. So, baŋë, wo kɔc kamaan, cï kamaan kuɔn cuk ke luɔi welcome. So, aye ke muɔ̈ɔ̈th, ke bï rëër ë biäk guɔ̈p, agut dhaman bï ke jäl ë biäk guɔ̈p. Raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n ë holiday tënë, aya muɔ̈ɔ̈th, ke ŋɛk bï dhuk ë biäk guɔ̈p. So, kamaan kuɔn cuk ke cɔɔl wek kɔc wok këdäŋ, wo paan ya dhiëëu, we ya ke luɔi welcome. Go a panɛ̈ɛ̈rden, ku panɛ̈ɛ̈r yï Yadït, ku panɛ̈ɛ̈r Uncle Aguëndït, raan ëbɛ̈n cuk cɔɔl, ye raan ruääi ëbɛ̈n, we cuk ke luɔi welcome. So, ku na ŋa cï kɔc cɔɔl alë ëbɛ̈n, bï kɔc jam ke dhamanda yen cï kuur. So, na ŋa cï kɔc cɔɔl ëbɛ̈n, ke dhamanda yen cï kuur bän. Because a jɔku guur thok ruääi ëbɛ̈n, ke dhaman ke wo piny acï rum. Wo cï gäu, wo cï gäu. So, yen kë tɔ̈ kënë. We cuk ke luɔi apology, can cak gɔ̈ɔ̈c bï arëët, we malec, yen kaar ba lɛ̈k week. Ku ya tïŋ acïn këdït buk lueel arëët, ke welcome, cï wo luɔi welcome. So, yen kaar ba bï lɛ̈k week, ya raan family ba ëtënë. So, aya ŋoot, raan kɔc bï jam, wo cï bï jam arëët. So, jam abuk yiɛ̈n week, ë week kamaan. So, anɔŋ dhaman buk wo raan akër bï jɔ bɛ̈n alë, ka bï jɔ bɛ̈n. Ku can abuk yiɛ̈n week, week kamaan kuɔn cuk ke cɔɔl. We naŋ can ba ëtënë. So, Nhialic kenë week, thank you. Wo cï thök, ke wek kamaan, wek abuk ke nyin can, bäk jɔ bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca muɔ̈th ke kɔc cï guiir ë kööl ë nɔɔric, go ya kamaan, ku jɔl a baai Pathuyith, ku kɔc ke Bor State yic ëbɛ̈n, ku jɔl a ruɛ̈ɛ̈r wëi kuɛk cuɔp madin de kööl ë tënë. Ɣɛn raan kääc ëtënë, ɣɛn ë cɔl Alɛm Alaar Malɛŋ Ayuɛn, ɣɛn ë nyan ë Jalei. Ɣɛn ë nyan Abuɔdit. Ku kääc ɣɛn tënë köölë, ɣɛn ë tiŋ Pathuyith, tiŋ Abun Jɔk Alec. Akamandɛn cï bɛ̈n tënë köölë adhil, ë nyandiɛ̈. So, në kë cï dhaman thök ë kamaan, abuk cuöt yic, abuk tot wɛ̈ɛ̈r piny ë ruu, ku anɔŋ kɔc ke Bor State yic, ku jɔl aa kë bɛ̈n cï rɔt looi during the day. So, abuk tot ku abï ciɛɛr arëët. Ku abï cïn kɔc juëc ku abï jam, ku na nɔŋ kɔc tök bï jam, ka buk cuöt yic arëët, can kë cän yen kë bï rɔt looi. So, raan kääc tënë ɣɛn aba lɛ̈k rɔt bɛ introduce, ku buk ajuɛɛr abï looi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak bɛ muɔ̈ɔ̈th, ku wek luɔi ke welcome, wek kamaan, ku bɛ̈n ë köölë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ë köölë, acän ku bɛ̈n, ku cï Nhialic ku wɔ ŋɔ̈ɔ̈r abuk ɣet tënë. So, yen ɛn wei na cak ɛn piŋ ke first time ë microphone nɔm, so ɛn wan ɛn zatu. Oh, ɛn bro lueel, ɛn ani cɔl Diŋ Ayuën, Diŋ Ayuën Kuɔl, ani Abuɔdit Pakɛɛu. So, ka jam na tiŋ Pathuyith, an tiŋ ku na tiŋ Kuɔl, an raan Kuɔl, an man ya Kuɔl. Acan buk këda buk ca cak piny man thiɔ̈kë, ke ye raan bï wɛ̈t abɛ̈n juiir, ë mama ku raan yuën ka bï bɛ̈n juiir man ku këda bï dhil ciɛɛr rëëtic, ɛn dhaman ë la wek amaan, ayen ke bï rɔt looi. nɔm, dhaunda cie wɔ, wɔ wär wuɔt kɔ̈k, dïït anɔŋ yɔl ke baat, tiɛɛk ageer, amä wɛi tum thok. La röŋ dïït bï nyaŋ ajam, ku leer awun ajiëŋ wun ë bäny acï leec. Thank you, dear. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, ɛn bï rin cï lueel. Ɛn ë cɔl Akur Ayuen, Ayuen Kɔ̈u, Alian. Ku ɛn ë cï jal thiaak Pathuyith, an ë tiŋ Pathuyith. Ɛn ke të diɛ̈ kan kënë. Ee yen, kë ya kuɔc tënë man thëi, wek cä ke leec, wek kɔc ëbɛ̈n. Raan ëbɛ̈n, wek cä ke leec, ku ɛn acï piɔ̈u miɛt. Cän ɛn kën kan kuɔc ë kɔc nïïm. Ɛn kuɔcdiɛ̈ ee kë ril arëët. Raan kɛ̈ɛ̈k wɔ yɛn cï nɔŋ kuɔc dhar ye bɔ̈ lueel. Yeah. So, kë kääc ɛn ëtënë, an ë kääc të cän ɛn wɔ ke bɔ̈, wɔ bɔ̈ Pathuyith, wɔ bɔ̈ Baidït, ku wɔ lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Raan bï wɔ tënë, aya Dhiu, tiŋ Alëŋ, tiŋ paan Akuën Jɔk, yen ke bï wɔ tënë, ee tiŋ wëndiɛ̈. So, yen ke bï wɔ, yen ke kë thiin wek ka bɔ̈ ke bï luɔi welcome wedhie wek kɔc ëbɛ̈n, ku wek cä ke leec, ë tɔ̈ cïn wek wɔ luɔi welcome, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an cï piɔ̈u miɛt arëët. So, të thiin dɛ̈t alë, abï jal thiëc ku wɔ ŋoot, ku wɔ muk barnamij, aya yök, ku wɔ bï jal yök ku wɔ cath, ku bï wɔ jal la thɔ̈n microphone alë ku wɔ cï thök. Thank you. Mananai. Mananai. Ee yen, jam ala tueŋ, jam apiɛth ku jam amit wek baai. Kɔc aa juëc ku wël amit ke cuk lel yak agut toot. Ë kë cï time thök, agut col en tek apɛi. Acï kë dhiɛp rɔt lueel thïn. So, raan ku cɔl en a, abï ya raan tök, abï jam amat ëbɛ̈n ku ya naar Mama Col dït, ku naar, Akuëndït, ku raan buk cɔɔl, ee Mama Yɔm Deŋ. Mama Yɔm Deŋ na tɔ̈ ke bï kërë nɔn abuk lueel, ku abï dhil toor. Muɔc ke köl yɔl Manyaŋ, Manyaŋ adï nyal kuak ke kuany diɛɛric. Dït ë bä na yam jam, kuac ë jël ë bï. Dhiëŋda ke cu looi wai diɛɛr ma yɛn ë rɛɛc. Rin ke bä nuaan abï thɔn arɛɛc tëde. An ë tiŋ ë kɔɔr thiɔ̈ɔ̈ŋ, an ë tiŋ ë bï ŋɔɔr kuac. An ë tɛ̈k awärɛc ke nïïm. An ë ye kuec wun nɔm, an ë ye kuec piɔ̈u nɔm, ë rɛ̈n ë mɔ̈ɔ̈r dït kɔɔrë. Akën ë ma yɛn ë jɔl kun. An ë ye kuec wun nɔm, ë rɛ̈n ë mɔ̈ɔ̈r dït kɔɔrë. An ë ma yɛn ë cï jɔl kun. Makec ku Makir jɔl a tɛɛm ë liau liau. Bor ka tuɔl yɔl Manyaŋ, Manyaŋ adhil a kuak ka kɔc yiëëric. Bïn ë pan a yaŋ diaar, min kuac a jël lel ë piööric. Pan a yaŋ gɔl yɔm ka cï wil kuat tuɔɔm ë leŋ ë ja kur kuc jal a ŋai ŋai ma jɔ guɔ lueel ku mɔr ë man ë Mathiaŋ ë ku ŋaar ë bui. Makec ku Makir jɔl a tɛɛm ë liau liau. Alec dor, kuɔr ku awɛ̈t cï ka wun ni, akɔc diëër cï Manyaŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr, wɛ̈t ke kɔc aa piɔ̈ɔ̈th miɛt abuk dhaman buk bɛ cam. Ɛn an rin cä lueel, ɛn an ë cɔl Yɔm Deŋ ë Barac. Ɛn an ë Guala. Ba lɔŋ kɔc lɔ ŋäär, ku Guala acïn atek thok yadäŋ. Yar ë cɔl Yar Acol ë Kök, Kök Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ba lɔŋ kɔc lɔ ŋäär. Ku kë cïn Guala atek thok, yï Guala tök rïr, yen ka bï man col Madöl Thuma, abï kën abï looi, jɔl a ruɛ̈ny kɔ̈k Guala ë tɔ̈. Na cak a ŋiɛ̈n tënë, acï bɛ̈n nɔŋ nyan ë bäny. Nyan ke wɛ̈t kä, yen cï nhiëm looi bï nhiëm jɔ cɔi cɔi. Wunda ee ka tɔ̈ në baai kɔ̈u, wunda ka tɔ̈, wunda kuany athiɛɛn, wunda ka tɔ̈, kan luɔi ku bï rït ku bä met, raan bï la yɔm thɔɔr ë tɔ̈, bï col piny ke wunda cï naŋ lëu. Ayen, ɛn an ë näär. An ë näär, an ë tiŋ ë manh ë nyan ë bäny. Na liu anyin ë duɔ̈ɔ̈t tënë, ke ɛn an loi kënë yaac, ë ya, ayɔm ë gäl, ku yany ë gäl. Ku ɛn an ya yɔm ë gäl, ku Thara duɔ̈ɔ̈t ë yany ë gäl. Ku kan mïth ke tiŋ ë cɔl Apany, acïn atek thok. An ë ba kɔ̈ɔ̈c këde nɔm. Yen ka can kënë Yar Acol, can ë waan ku wën Gualɛ, ku ba bï kɔ̈ɔ̈c kënë nyan ë bäny. Ku këdïït akuany akuëër ya. Akuany adac thiëër. Ee nyan ë bäny, ayuk cɔl nyan ë bäny, ku Acol dït acɔl nyan ë bäny. Ee man wut. Acol dït ee nyan ë bäny, ku Akuany ee nyan ë bäny. Ku Acol dït ee tiŋ ë bäny ya. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ee ruɔn la yuur, ruɔn ë paan ë Biöör, ku ruɔn ë paan Ajiëŋ. Ku na jɔl a mar piny ëbɛ̈n, ke këdït acɔl aɣɛɛc Bor Pathuyith. Ɛn an cuai piɔ̈u arëët ka cä ke dë agäk, aca bï kueen. An man Akuany adany bɛ̈r. Akuany dït ku Akuany, man Akuany thii atɔ̈ tï. Ku man Alɛ̈t atɔ̈ tï, ee tiŋ kɔ̈k aa jɔɔk ë lual. Ku ke ka nɛ̈ɛ̈r Riɛŋ Awai, Riɛŋ Awai cɔl wun aa jɔɔk lual. Aya bɔ̈ dït, amadït. Duɔ̈kkë kɔ̈k wei kamaan, acïn kɔc gam ë wun yiic. Cak ka cɔk athok. Ɛn amit piɔ̈u, wun thiin ë cɔl Malual, anhiaar ɛn këde. Aca lueel Malual an, cɔl lɔ bä muɔɔr waai, bɛ̈n nyan ë mïth. Ku jɔl aa kën nyan bäny. Ku Adhiëu, ayuk cɔl Thiwa. Adhiëu anhiaar ɛn piɔ̈u, në paan cï lɔi. Në paan cï kën acï lɔi. Ku Malual ë paan cï kën acï lɔi. Këdït ë cɔl Ajaŋ Cäni, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Ajaŋ Cäni. Paan ya, aya tuŋ ke cï tuŋ, paan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, anhiaar ɛn thiinde. Cï Malual Acol, acï yen wɔɔk. Yen acï ka cï ba bɛ lueel, an cï rɔt cam jam. An mit piɔ̈u. Ku Nhialic, ee bɛ̈n të cï kɔc kenïïm mar. Ë ruɔ̈në, acï Nhialic acï juiir, ku ka ba adhii wɔ bï cak tak ke jɔ riɛɛrde ë Nhialic. Wɔ diäär dïïr acïn kë yeku diɛɛr, ë thɔ puɔt, ë meth ka yeku loor mɛnh mïdhiëth. Yen amit piɔ̈u, ɣɛn anɛn naar, cïn ka juëc ba ke lueel, ë miɛt piɔ̈u ka ca jɔl. Can kë nɔŋ yic kë piɛth, acïn ka juëc ye ke lueel thïn. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we jut ye cɔl Ajaŋ Calic, luɔr cï wɔ ba loor, acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Luɔr cï ba thu yï panɛɛda wɔ loor ya, ke wɔ ya buɔt yic wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Wek ca ke leec, ku ca la bï Nhialic bï wɔ tɛɛr bei në riɛɛrde. Ɣɛn anɛn naar, ku ɣɛn ka cï nyin dhiëëc. Athiŋ anɛɛr aca ke mat yiic kedhie, naar Akuëi, ku naar Acolic. Aca ke mat yiic, because ɣɛn cï jam aca bär. Malec. Ee ɣɛn ke piɔ̈u miɛt, ɣɛn kën bɛ jam, anɔŋ pɛ̈i ku anɔŋ run, ɣɛn kën bɛ jam. Yen acï thɔŋ mïr jamic, ku ɣɛn cï piɔ̈u miɛt. Yen wek ca ke leec, ku ɣɛn cï thuk, ɣɛn ka cï nyin diëc ka de naar, de rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Thuk. Ee, nyandiɛ̈ ca nɔm määr ca jɔ kuany. Ee? Nyandiɛ̈ ka kënë, nyan Kɔl Mërek. Nyan Kɔl Mërek. An cï nɔm määr yen kuat ë jɔp ya dɛ̈t tënë. Mɛnhdiɛ̈ malec. Sorry, mɛnhdiɛ̈. Ale, malec, mɛnhdiɛ̈. Malec, nyan Kɔl Mërek. Yïn ca leec, mɛnhdiɛ̈, ku wɔ cïn këde man. Jam amit wek baai, ku jam ala tueŋ apiɛth. Pathuyith aa ɣɛc goor cï man yï wek en. Wek kɔc yic wek wun dït arëët. Ë cuk lueel ya ka bï toot, ku baai adït. Awɔ wɔ nɔŋ nyin ë naar tök. Naar Akuëndït. Man ya kɔ̈t, abuk cɔl mama yɔm. Bï bɛ̈n ku wek tök bï lueel. Oh, abɛ̈n, malec, mama bɛ̈n Mabiöör. Man ya kɔ̈t. Sorry. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yeah. Wɔ baai dït kënë. kedhia, ku ka gɔl rin röt kedhia, ku mär kën ke dhiëth ke mïthkë, aa gɔl adöt kedhia, aa gɔl riëëu keek. Ɛn nhiɛɛr, an, ba diɛr, aye ku bï kɔɔr ŋɔ̈ɔ̈r, an, ba diɛr. Kolnyaŋ ë dhiëth ë yäär thïn, an, nyan Kolnyaŋ ë ɛn. An, nyan Kolnyaŋ. Yeah. Yeah. Ba kënë ëbɛ̈n acï yɛn acï lueel nhial, ënë na raan kuën jɔɔk, yen ke bä bï looi. Rin cä, an, ë jɔt arëët abɛ̈ny Mabiöör. An, bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔk bï la nyin cï thaar nɔm. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc acï wɔ ke lueel zaman ë thok almost bï a saa 1, akɔɔr buk tɔ̈ bï baai. Man, kë bï rɔt looi, acïn kɔc juëc bɛ bɛ̈n tueŋ tënë lɛ. Na cï a raan tök cï cɔɔl, ke raan cï cɔɔl abɛ̈n ku lueel wɛ̈ɛ̈t bï tɔ̈ 1 minute, kuan bï a kɔc tënë lɛ. Abï a 1 minute, ku bï la nyuc piny. Can zaman ë thok anɔŋ ka juëc lɔ ke, rin ke bɛ̈n. So, raan du cɔɔl man ë nyin waac. Ayï na nani jɔk ku tɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak kɔ̈u, kuan cï la dhuk. Ku cï diäk kɔn, cï diäk bɛ̈n ciëër. An, cɔl Ayuën, an, cɔl Ayuën Anyuɔɔn Akun Bek. An, adhil Juëc, ba cɔl Cale. Kuan cï Palek, paan ye cɔl Anyidi, ke paan cïn athiaak thïn. Kuan käc nyin waac, moc ye cɔl Anaai, lɛ̈k jɔk Alic Akuur. Ë nyan cïn Akuur jɔk Alic. Ee wën nɔ̈ɔ̈diɛ̈. Kuat kääc nyin moc, kuat kääc nyin de. Ke ka ke dhiak karou, acak lööm. Akääc nyin ke wɛɛc yiic kedhia, wɛɛc ke Pathuyith kedhia, ku wɛɛc ke Nɛ̈ɛ̈r kedhia, ku wɛɛc ke Malɛn kedhia, atään ke nïn kedhia. Yen ke nyin aa kënë. Acïn këdït bä lueel, aya lɛc. Ka lec mïth Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë waloor, ku wanyuɔ̈c. Aka käŋ kek alɛɛc, kënë ruëëcken kedhia, ku jël abuɔɔr kedhia, abɛ̈i, atɔ̈ kënë wuɔɔk kedhia. Wacï thiëk Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë tui, ku wa kɔn mac ë beek, ku jël amathiaŋ. Amathiaŋ, wa kääc ku wa ye buɔɔr, tui akääc ka ye tui, ku wa cï mïth awa jal man man köölë. Akïn agup, Malual Akuny Jɔɔk, awa man. Aman köölë, wa tɔ̈ kaai. Wɔ ke bï tiŋda paanden, acïn dït buk lueel, aya lɛc. Wɔ cï nyiɛc nyuɔ̈ɔ̈ny, wɔ cï nyiɛc loor, ku cä acï bï juëc, ënë kɔn bä diɛɛr dhiɛl, lakin bï diäu bɛ̈n aa cï ciëën, acï thök jam, ke ka wën ye kakë. Acïn aguër acuk gäm mamade, ku acuk gäm kuanyden ëbɛ̈n, ku abï Nhialic abï tek jël yen Nhialic. Yen ke piɛ̈n thïn kan bä maar thïn. Kan kuɔny bɛ̈n, bɛ̈n ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Mana kï biaar. Mana kï biaar. Baai. Baai, lɛ̈k tɔ̈ ke baai. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cän ë cɔl Alakiir Deŋ Biaar, an, Awulian, an, Payaak, an, Diir. Ɛn, an, tiŋ Baidït. Ɛn, an, tiŋ Aŋakuɛɛth, an, ke man, aman Macul Baar, an, Mac. Ɛn, an, mit piɔ̈u arëët. Ɛn, an mit piɔ̈u arëët wek kɔc kɔ̈k. Kë ye wɔ bɛ̈n ë wël yic ëtënë, ee ya miɛt piɔ̈u ɛn ka yen ëbɛ̈n. Na bïku ke meth ɛn ka bïku. Rïïr, rïïr ɛn cï lë bï wɔ diɛɛr aya. Ye thɛɛk ë dï, yen ke jäl rëër. Na kɔɔrku këpiɛth, buk piɔ̈ɔ̈th aa miɛt, ku wɔ yɔ̈ɔ̈k yï röt yen time. Wɔ cï pol ëtënë wën awɔ cï ke piɛ̈i. Lakin kɔc aake liu. Diɛɛr ke paan Aŋakuei ke thiɛɛk ke ɣɛn ɣɔn atɔ̈. Lakin acï ke kiit keek, because ɛn anhiaar këpiɛth. Yen ka ye raan aye kɔɔr. Mama diɛ̈ kï kënë acï piɔ̈u miɛt arëët, mama man abuk, thank you very much, acïn bïn ber taar. Kë cï piööc ëbɛ̈n anhiaar, thoŋ ë galam anhiaar, kë cï ŋic gat anhiaar, ka ya tïŋ cï mɛnh ë Mathiaŋ ë jɔɔk ku manyde. Galam tɛɛm ka wa cuk liir woi ë baai dït. Woi ee ke cɔl ë mɛnh ë kaai, adeer en cin ke kaai dït. Thank you very much. Ke an, päl en athän bï tääu, abɔ̈ tëmec, abɔ̈ tiɛɛr. Ku ke mama diɛ̈n thiëk arëët ë këtï. So yen wek kɔckuɔ, akɔɔr but diɛ̈n ta yen, na në raan cï dinde döŋ wei, kï päl kɔc, ku cakë këdäŋ ca gur, ku ba run ë diëër piny abï guɔ run cï man ë ɣɛn, an bï ba diɛt alë të ka raan dindiɛ̈ ba tääu. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt, wek kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, wek cakë leec. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek wëi kuɔn cï guiir, wek cakë muɔ̈ɔ̈th ku wek cakë leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek paanda Bor ëbën, Juɔ̈r Athööc ku Gɔ̈k, wek yakë loor, wek yakë muɔ̈ɔ̈th ë wël ë cï tënë rin ke Baidït. An bï kɔc ë tënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn dït ber bɛ̈n we baai, ku acïn raan dɛ̈ ber bɛ̈n tueŋ. Wut jal ya ku cɔɔl, ku raan bɔ̈ tënë lɛ, Nhialic Thuc. One minute, please. Nhialic Thuc, bɛ̈n jal ya ku bɛ̈n. Abï rin cä lueel, an ye cɔl Nhialic Thuc Wël, an ë Palei. Bala kɔc cɔl. Ku kë kääc ɛn tënë, ee nyin paan cɔl Jalë, en ka kääc ɛn. Ku ɛn, ɛn ë tiŋ aduaar këdït ye cɔl Thamak. Aduaar dït ye ɣaac alɔ bï kɔc dak. Yen ke të diëk kënë, ɛn ë tiŋ Akobeny Magɔn Majök Alian. Man ë Thiwa, ku jɔl a Kamanda Yäär. Ku jɔl a Nasib cë Juba. Ku jɔl a wee wedhie we wun. Ku jɔl a nyan bäny Acoldït. Mabruk, nyan bäny. Ɛn cï piɔ̈u miɛt në guiirda, ke ye guiir piɛth. Wɔ ke bɔ̈ wɔ cï gääu, ku wɔ kën gääu, ee cuk ŋot ke wɔ la tueŋ. Ba yen ɛn bï kɔc kɔ̈k aba kek paan, ku bul Thiwa acï bï kɔc, paan Athööc, paan ë kɔc jɔɔk Ali. Rin cïn ke nyiëël, anan ë jɔɔk, anai, yen ke man ë jɔɔk, ku ka ya Ŋakuei, wan ya Ŋakuei, ë paan Amalɛn, ku jɔl a paan Mɔlɛn ye Coldït, ku jɔl a yïn Yar Acol. Yïn mɛnh nyanda, ku Nhialic acï riɔu. Ee yen abï ja kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, luaadu Thiwa. Thank you so much. One minute, raan bɔ̈ next, wut Gɔ̈k abï bɛ̈n. Nyaluaŋ Mabiöör. Wut Gɔ̈k, abï marriage bɛ̈n. Nyaluaŋ Mabiöör. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈th wek kaman kuɔn cï bɛ̈n ë Nhialic. An kääc tënë an cɔl Nyaluaŋ Mabiöör Arɔu. An kääc rin ke Kolnyaŋ nɔm. Amen. An tiŋ Mabiöör Deŋ. Wek ca ke muɔ̈th wedhie. Ee pol ee bï wɔ ke ɣɔl jënë wek, wɔ buk pol. Bye. Thank you so much. So, when you wait, when you are through, you go to Kenya. I just want to apologize for that. ca tɛ̈ɛ̈u keek. Rin ciëŋ an cɔl Adhïn Akon Arɔŋ Maketh. An nyan Ajuɔŋ Däär, role model. An nyan Nyapiɛny pan Ayïk. Të cïn an thiaak thïn, an cï thiaak Pakëër. Nɔ̈k paan Dït Col. Ku rin ciëën kɔ̈k cï ke cak ajam bɛ bï yï wäär, an cɔl man Golden Girl. Yïn ŋic käŋ ke diäk. Can a cɔl yï nyan thiin, yïn ku ye nyan Pakëër ka ŋic käŋ ke diäk. So rin ka ke rin, ka ke lum ke ka, acïn raan thiin ke kën ɣɛn. So, ee yen acïn këdït ba lueel. Man aya, ee tiɛm muɔidiɛ̈, wai Pakëër ku Pakëër ë tök. So, diäär ku Pakëër diäär kɔ̈k aa liu alɔŋ ke kɛn cï kek nuaan, ku na cɔk diäär ciɛɛr tök wën, ka lëu ba kërë cï looi kɛn ye nɔ̈k. So, yen kek cä cak kääc ëtënë. Adhïu ë malë, ë mɛl yen ë Deŋ Col Riääk. An, tiŋ wën Aguer Ajäŋ, Ajäŋ duöör adhia yak piŋ, yen ke ku kuat. So, ɛn acïn këdït lëu ba lueel, aye col muɔɔk lueel nyuɔ̈c ë tim kërë bï yïn thar. Nyïïr kek akuc nyïïr Pakëër tɔ̈ tënë, ku jɔl a mïth nyïïr aa tɔ̈ tënë. Apiu Manyaŋdït kan tï, ku Kuëndït kan tï aa tɔ̈ tëtï. But wën yen ke nyïïr ka can abï looi, ku na yek diäär wën tɛk të cï raan tök looi keek. So kënë acïn këdït ye lueel të bï raan, ee bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt ku bï kɔc lɔ̈ŋ, pïu tɔ̈ raan guöp. Ago kë, go raan ago lɔ ke piɔl guöp. Ku so, kualë ka juëc lan paan ke bɛ̈n cï man Yɔm Nyaŋ ke bï tɔ̈ tëtï, Yɔm Nyaŋ wɔ ke dït ëtök. Ee mäthdiɛ̈ wɔ ke dït ëtök, ku ajɔ bɛ nyan wac, nyan awädhiɛ acol. So, na jɔ cïn kënë wën, ka lëu ba bɛ̈n këde. Ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït, acïn kë ba bɛ lueel. Raan cï tuɔ̈l. Jam ala piɛth ye kaman, wɔ la piɛth raan ku cɔl man wɔ cï piɔ̈u thok, raan ku cɔl man ee mama da man Abuk Majuk, ka ku cɔl Mɔr Akuëi, ke tiŋ dït baai ke thuc thïn ajiŋ, yen ke man rɔt raan dhïu, ku cɔl ku nɔŋ wën bï lueel ka bun ba jam lueel ka bï jam. Akuëi wä ɣɔc miɔɔr. Athiɛɛi jal pïïr acïn raan bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen röl acï corona acï riɔ̈ɔ̈k, rëër wäär rëër ka yeŋö, ku jɔl aa ka juëc tɔ̈ kɔc thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An bï rin ku kɔn lueel, an ë cɔl Amuɔ̈r Kuɔl, an ë nyan Ŋɔŋ Kuɔl Arou. Nyan Ŋɔŋ Atuŋ Diäk. Malec, acak aman ke wo thuc bï rɔt lik ku, na de wek cï röt luɔi ka cï, ka de rɛ̈ɛ̈r, wo ba ku piɛth, ku rac, ka tɔ̈. Cï support ba de. Lakin, wek thuc, acïn raan aye kɔc bï bɛ̈n. Ka yɛn, ku cï kɔc thuc, kënë mɛnh a kueer ku dan an, amiɛt piɔ̈u arëët. An ke man Malual. Ku yɛn an bä paan cɔl Molo, ka juëc aa ke yɛn. Ku ade ka juëc bä yɛn, ade ka man ke cath yɛn, ade ka cï bɛ̈n thïn, ku ade ka cï bɛ̈n paan an Molo, ke wo paan an ŋa. mïth, kek mïthkï kedhie. Nyan ë cɔl Adhiëëu ke mɛnhdhï, ku Malual ke mɛnhdhï. Ku yen en abï a köŋ cuëëcdï. Acan yen diäär thok bï bɛ̈n, ke ke wo bɛ waar. Amiɛt ɛn piɔ̈u apɛi ban cï Malual ëthïn. Ɛn mit piɔ̈u arëët. Ka yɛn acïn këdït bä lueel piny aru. Cï dhiël arëët, ɛn ke raan dït paan Akuën Alith abaai. Ɛn ke raan dït, acak aa wät paan ë jɔk, wät ë jɔk tɔ̈ baai tënë, ɛn adït keek. Këdï ɛn dït keek, Majöŋ Akuëi, ke wul ɛn ë den. Majöŋ Akuëi Nyɔk. Akai lueel wën kuet ke raan tök ɣɔn atem wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u ban bɛ̈n Bor. Ku yɛn ɛn cɔl man Abuŋ Majöŋ. Na cie bɛ̈n rin kën ya cɔl paan, ke ɛn cɔl man Akuën Alith. Akuëi, wëndï, ke ya cɔl. Ɛn, an cak man Manyaŋ Malɛn. Wok aa cuɛk ye tek yic. Wään cï la Thudan, an cï lɔ rëër kan ŋɔ̈ŋ yen apɛi. Wok aa cieŋ apiɛth, ka ke puɔ̈th ke wo loi tök. Ke tiŋ muɔɔcdï. Alan piɔ̈u yuk. Ku jɔl aa diäär tɔ̈ baai tënë paan Brisbane. Ala piɔ̈u yuk keek acan diäär tɔ̈ baai në kedhie. Ee diäär kɔ̈k, diäär ke juɔ̈r mac kedhie ke ka tɔ̈ baai. Ɛn ë manden. Nyan Kiir Awel atɔ̈u, ke ye tiŋ thiinda, ke ye Patuk acan, kë cɔl Pathuyith, ke nɔm dït. Yen Pathuyith. Pathuyith ke nɔm dït. Na tɔ̈ ku wok wuɔt, ku wa cï röt lɔ dhulum, na cï bɛ̈n, aka luɛl tiŋ awun ë dom. Ke monyde, ke ka kony jɔk, ke ka cieŋ apɛi. Acan cieŋ ke ya määr. Acak aa mïth ke tik, cak cieŋ apiɛth, ku we cie la tueŋ. Ku ka cieŋ apiɛth, ke ka lɛ̈k malak. Aa rɔt dhiën ka bɛ̈n. Ka yɛn acïn këdït bä luel ke diäär thïkï, ke ka bä ke cɔɔl ku bä nyandun, bä thɔ̈n week, bï tiiŋdï, bï la dhil pial ë guöp. Buku lɔ̈k wedhie, bï Nhialic bï tek. Wok abï yök, acïn aa kär yök dai kënë. Wok cï yök en ke gɔl thiëëk kënë. Ku yen en ke thiëŋ diäär. Wok abï ŋoot ku yɔ̈k, na cï Nhialic tek, ka dhiɔmdï aba ja neem ka ya lääu. Wään ɛn ye cuɛ̈ɛ̈r, ɛn ye ruëny, lakin man cän bɛ̈n ë ɣöl ye köölë, an cï bɛ a ruëny. An cï baai bä la cä jam ŋic. Acan kë cɔl Facebook ke kac kuɛɛn. Ëmën acï baai nɔm acï thiëc ëbɛ̈n wën aa kuëë awundan alith. Yen alël tiŋde ye köölë. Ku ka cä thɔ̈n Bɛ̈nydït, bï Nhialic abï ŋɔ̈ɔ̈r riɛlde, wo bï yök, kööl bän ja diëk. Ka yen, diäär thïkï kek abä ke ja cɔɔl bï jäl kɔc tënë, ka bä guiɛɛr ɛn cï guiir, abï kë jäl gam, ku yɛn abï a ja dhuɔ̈k mac bä nyan thiin bä ja thɔ̈n kacken, ku bï mac bï rɔt dhuɔ̈k week. Ka wek diäär bäk, diäär ka ɣɛɛc Bor, piɛth röt. ke Pathuyith ba kääc, ku jɔl a yïk ke Pathuyith. Ba ka kun ba ke gam, ku jaka dhuɔ̈k baai, acan ba ja gam. Adhiɛl Nhialic pïïr, raan ë cɔl ëmënë, ee cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r na tök. tïŋ, wa tïŋ Aŋakuei. Ba lɔŋ kɔn leec. Raan paan piny cɔl Ajak Kɔn Aliɛɛr. So, ɣɛn ë nyan Dɛ̈ɛ̈k ënɔm, ɣɛn ë tïŋ mën Dɛ̈ɛ̈k ënɔm. Ku ɣɛn rɔt dït dhan tuan Dɛ̈ɛ̈k ënɔm ya dɛ̈. So, yen ke ɣɛn ë tïŋ, wok jal bɛ yök kööl tïŋ. So, nyïïr kɔ̈k abï introduce, wek nyïïr ke Brisbane. Na ca wek tɛɛm piɔ̈ɔ̈th wei, ka malec, can wok ke bɔ̈ tëmec, wek nyïïr röt. Yen, ɣɛn ë cɔl Yɔm Nyaŋ Jɔk Alec. Pathuyith Ajiëŋ. Wan tïŋ Palek, ba lɔŋ kɔc cɔt. So, wa wek anïr bɛ̈ɛ̈k adhil. So, thank you. Wek ca ke muɔ̈th wedhie, ɣɛn ë cɔl Abuɔl, Abuɔl Alec Jɔk Alec. An cɔl Acol, Acol Woi Yuɔk, an nyan Pathuyith. Ee yen, wek wor ke kääc ë cän yen nyan cïn akën jɔl kɔ̈k ku gam, bäk jal bɛ̈n. Yen, kë yen cï döŋ wei ba lueel, bɛ̈n cï wok bɛ̈n yak thïn, ku kakë mɛnhda, aa ŋɔ̈ɔ̈r ke la tueŋ acan dhɛth ke kac ŋuan, dhɛth ke kac ŋuan käk dhëëŋ. Ku aa kakë mɛnhda, aa la bei wën. Ake, ku dït ëbɛ̈n, aa la paan mam. Yen ke cuk, cäŋ thar ke, abï kɔc bɛ nhiaar, bï kɔc bɛ dhɛ̈l. La ka cï bɛ̈n ta, ka ka tɔ̈ nïïm, ka bï jal lɛ yiic. Ka yen, an cä diäär, ku kɔc ɣɔ̈ɔ̈r aa jal ke kɔɔr, acan bä ke thɔ̈n nyan. Wo bï jal nyuc, acïn kë buk bɛ nyuc. Ma ë buk jal dhuɔ̈k. Ënë de bɛ̈ny. Le Nhialic pïïr. Ee yen, wɔ bï lɔ̈ŋ, kɛn kën lɔ̈ŋ, man abuk, ë jɔ leec, kë cïn ayen lɔ̈ŋ. Ku kë yïn ɛn alɔ̈ŋ ëtënë, acie nɔŋ këdït jël tɔ̈ kën ɛn ban lɔ̈ŋ looi, lakin ɛn a wac cï paan. Raan cɔl Aluɔŋ Alith, athiek arëët Pathuyith. Aya luel na nɔŋ këpiɛth Pathuyith, ke këpiɛth Aluɔŋ, ku na nɔŋ këpiɛth Aluɔŋ, ke këpiɛth Pathuyith. So tɛ̈n Aluɔŋ Pathuyith, cak cïn lɔ̈ŋ piɛth ba looi alë, ka thiëëc Aluɔŋ aya luel cak kën ɛn. Ku aya luel nyïï Pathuyith, Aluɔŋ ye ŋö nɔŋ keek. So kënë ënë ke yen ayen, na le raan luel alë yen ayen ye lɔ̈ŋ, ke yen amana ya lɔ̈ŋ. So lɛ̈ŋku. Ku cuk leec wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wala jik në gël cï wɔ gël ya ku buk dhïn cï wɔ kony. Wala jik kun tiɛt ke yïn wɔ ke kööl ë kööl miɛt piɔ̈u wala jik wala piɔ̈u yum në kë yïn tɔ̈ kën wɔ Yakoba. Yïn cï thiik aca kaar Yakoba, ku aca lueel ke bï wɔ röt lɔ̈k akɔ̈ɔ̈c Yakoba, aca lueel akë piny nɔm, bäkë piny nɔm, bäkë la dhiëëth Yakoba. Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th Yakoba, në man cïn wɔ määt, ku wɔ ye kuɛɛt wääc, kuan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku kuan ë cɔl Pathuyith, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Nhialic kɔc piɔ̈u yen ke cieŋ kë yï looi ya gäm ke kɔc. Awala jik, wɔ läŋ nyan awundu nɔŋ guɔ̈p piu ke adhiu, man cuk la dhuök adɛn ëkööl wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Wɔ läŋ bï guɔ̈p liɛɛr, ku bï yic tek në pial ë guɔ̈p Yakoba. Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wɔ läŋ në röt wɔ kɔc cï bɛ̈n ëtën wɔdhie Yakoba, ku bï poldan bï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku bï ku thöl ke yïn Yakoba, awala jik. Nhialic kɔc piɔ̈u, wɔ kɛn röt yïn ë cäŋ bï wɔ cath, la bï wɔ la riëth kuɛɛc, län bï wɔ ke ket thïn Yakoba, ku polda tënë ku puɔ̈da tënë atɔ̈ yï cin awala jik. Yïn cuk leec wun kɛ̈n cä piɔ̈u në kë bï në bɛ̈ɛ̈r në wɔɔk Yakoba. Abï yic tënë pial ë guɔ̈p, ku wɔ bï thok piɛth abuk ba piŋ, ku wɔ bï ba tɔ̈ Yakoba, wɔ bï mit piɔ̈u. Acie miɛt piɔ̈u bï kɔ̈u tɛɛr, Yakoba, wɔ bï cath thïn, aɣet cï kööl ciëën. Kɛn athiëc ke yïn rin wä rin kedhie, rin Wun Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. So raan ba cɔl man, ee raan ba cɔl ku wɛ̈t cï bɛ̈n lueel, ku ka ba yï 1 minute. Raan dɛ̈ bï bɛ̈n ye cök, ee raan wun cïn abï bɛ̈n ye cök, ee mama Yɔl wun abï bɛ̈n ye cök, ku yen abï ya kɔc kuɔn jam ke kënë. Ku jɔ ya määr. So aa kɔc ke diäk ke ka bï wek yïn pursa ye this side. So kɔc cï döŋ wek ke cï jam wek kɔc kɔ̈k, dhamanda cï lɔ, cï man bï wɔ yen acie saa wɛ̈ɛ̈r. Ku raan bï ku bɛn jam ɛn, ke jam da lɔ, ku ba lɔ kɔɔr, anɔŋ ka kɔɔr ku ke looi. So kënë acï wɔ ke tɛk wek ke kɔc kë, cï man ë ruääi ya tɔ̈u, ku cï man ë nyïïr aa tɔ̈u, ku jɔ ya raan bï kɔc ku ke yɔ̈ɔ̈k. So kënë abï apology nɔŋ wɔɔk ke ye side dan kënë. So yen, ë kënë abï dhiak. Raan bï bɛ̈n man ye na la bï bɛ̈n. So bï wɛ̈t tök bɛ̈n lueel. bɛ̈n wën abï këdäŋ jɔ guum. Kɔc cï bɛ̈n në nyin ye kɔ̈k bɛ̈n, wek aca ke welcome, wek aca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Ku kɔc cï bɛ̈n läŋ wok kɔ̈th, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th aya, wek aca ke welcome në rin ke Bɛ̈nydït. Haleluya. Ɣɛn ë cɔl Martha Yar Majök, ɣɛn Agaar. Wën ë mɛ̈th ë Yädï. Ɣɛn ë nyan Lake State. Athiëk ëbɛ̈n agut man ë kundë, ku man ë nyan Agaar ya kɛ̈ɛ̈c, bï raan gam nhial wun cɔl Agaar ë rɔt piny. Oi, ɣok aa cɔl baai na liu run bï ka baai, Junub acie kan, baai na ka kun ben kan, ya loi riɛl, ayï wok, ku lui piath, ayï wok, ai kë juëc, ayï wok, ku bï, ku mɛn da nhial wun la, Junub aban. Bï raan gam nhial wun cɔl Agaar ë rɔt piny. Oi. Makuei abuk ja tɔ tɔ̈ na Agaar, tɔ̈ na ŋic man baai, ajëŋ tɔ̈ nya Agaar ë guany muk. Nɔŋ rɛc ku pïu ku laai ku dït path nhial na rac cï moc, ee yïn abï ja tak tɔ̈ Agaar, ye ku cïn riɛl puɔ̈u. Agaar acie döŋ cieŋ, wak cï we kuɔth kaŋ wɛ̈t, ɣok aa yɔ̈ɔ̈c cï mec, cï döŋ ë döŋ ku ŋöt kan rou raan wël, ku yïk raan ke ye cuël. Agaar aye rëër ke ye raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n, wa cïn ater ë bɛ̈n, wek ëbɛ̈n abuk Malual Kuɔl Anyaar, ayïn guɔ̈p abuk Malual Kuɔl, ku ye run ë thööc diäk, wa mïth diäk tök, ku ŋuany tök ëbɛ̈n, ŋuany cɔl Jiëëŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke ka yɛn tën mɛn akan, ee määth. Ku määth, apath arëët, acïn kë thöŋ ke määth. Ke we yadï, ke määth path. Abï ɣer Rumbek, ku bï ɣer Bor, ku bï ɣer everywhere. So, kan, aa kɔc cï cieŋ guɔ apath, ciɛɛŋ path arëët. Ke kan, mɛnh nyankäi. Thiëëk, mɛnh nyankäi, jal a jɔt piny de Melbourne, ku ba bɛ̈n, ku këde, ku ba luɛɛl dhël. Although an anɔŋ guɔ̈p thuɔɔu, wën paan ye kuɔc thou, lakin acä lueel kën mɛnh nyankäi, acï Nhialic lueel ë kërac ku këpath, aya ke ku bɛ̈n. So, në can bɛ̈n, acie mafrut ba bɛ̈n abï diɛr, ku puɔ̈u miɛt, wën paan ye kuɔc thou ku luɛl. Lakin acïn të lueel, aka cï ke dhial. Acï Nhialic ke bɛ̈ɛ̈i, ku acïn bï ban jai. So kan, në kë lë ba lɛ̈k wek, wek bä ruaacdiɛ̈, wek acä ke leec, wek acä welcome paan de nyandiɛ̈, wek abï thuk dɔ̈ɔ̈r. Kɔc cï bɛ̈n wok kɔ̈th aya, acuk ke leec, ku acuk ke welcome. Wek abï bɛ cath dɔ̈ɔ̈r. Ku kan abï thuk dɔ̈ɔ̈r, acï gɔl dɔ̈ɔ̈r, ku abï thuk dɔ̈ɔ̈r. Yen apath, abï wek bɛ yök. Thank you. Bye bye. arëët, lakin wëlden ba jɔ lueel, yen ke wëlden kedhie. So, kë ba jɔ lueel ëmën ke ke rinkiɛ̈. Raan aa cɔl Thär Yɔm de Cuɔɔr, ya ke nyan de Lɔu Luɛɛr. Yen ke tän dï piny. So, kë ba lueel ë wëlden koor piny acï cuɔl, acan wɔ, wɔ yïn anyɔm. Në gam ye wo gam. Ku na yöku ye kiin ëmën, buku matha looi, ke ke në buku ya gɔn ë thaak ëtɛ̈n, ke ŋɛk ë lueel këde. Ke man yɛn ye jɔ gɔl ke cï riaar, ku cï ya wëër ë kënë, bï wɔ ya nyɔk wok wël, wek kamaan. Go kë man looi yïn acol dït, yïn ya col ke yïn lɛɛr, yïn ba ya lɛɛr nyan lɛɛr. Ke ke nyuc ë raan lɔ̈ŋ, ku la raan dït wël luel ke wär, ee mɛnh ë raan dït muk, adhïu ee mɛnh de kɔc dït. Acie ya guëk, guëk ee mɛnh, ëmɛn wään ke yïn ja wɔ kɔɔr yïn, guëk ee Manyaŋ ka cï dït ëmɛn. Kɔc dït na dït ma tök, kɔc dït ye kuur ke ye kɔc kɔ̈k, ee mɛnh. Ye raan dït cï man ɣɔn tɔ̈u dem në bul, tɔ̈u biöör ë bul, tɔ̈u gërëŋ në bul, ke kɔckë, ee ke kɔc ye mɛth lim kënë ke. Na nɔm ɛn lɔ paanda, ëmɛn cï adhiu lɔ paanda acol dït, aya lueel ka ye ke looi paanda bul ë biöör, ka bï adhiu ke ya la ŋic ku mɛnh cɔl Malual aca tïŋ ë adït ë mony de nya. Ee, mony de nya tëde wo, can wo kɔn ŋoot wo nhiaar raan piɛth. Raan piɛth ee yen yeku lɔc. Aye lueel abï kuany tëde nhiaar, kɔc ke thon wään ŋic ke ye Majɔŋ de, acï thon de wäär tɛ̈n tuny de cï rɛɛc. Ba ŋuan ë kɔc, abï luui ë ke Kërtho në miɔ̈n, alɛɛc ku lik kɔc. Ya, nɛn ë ca wël ke diäk ke maar ɛn ë ca ke lueel, lakin ke jɔ cuɔl. Can ŋu ka looi ke ka juëc. Ye ke ke wën yan wël ë kɔɔr ɣööt nɔm wël nɔm thiëër ku rɛu. Yan ë man nɔm piny na tök. So we ca ke lɛɛc. Kuat nyuc na wët, yɛn abï piŋ ya wek, wek baai Bor, ku baai Tuic. Abï a lueel adhiu acie yic tɛ̈, abï ŋɛk jɔ naan piŋ, piŋ tɔ̈ ku kɔn ë cï thiëëc. Awäri, ye ke wëdï. Adhiu na wek bɛ̈n yic, ke ke pial aguɔ can bï yen acie tök. Aya lueel ke të cï wek ë le tïŋ wään cï ë le bɛ̈ny ke rɔt jɔŋ. Yen acie tök. Acie tök. Acan raan ë tök ee yen gääu, ku na ye raan ë riɛm, riɛm, ke mɛnh ke ɣet bï bɛ̈ny thok. Akënë bä ya lueel ka thiëëc, kënë week. Yan, ya ke nyan ë lɔu lueel ë dït wën, akënë bï cuɔl ke në cï tiit. Ka yam dït cï lɔu lueel aa cï bɛ̈ny. Raan cï yak aye dhiëëth tënë. Raan cï dhiëëth ë tïŋ ë tïŋ ë cï cɔl lɔu lueel, lɔu lueel. Yen ke lueel lɔu. ka bä ke jɔl a tïŋ ke we kamaan. So raan kaar ëmɛn ee raan bä dɔm cin, yen akaar. Ku kë ye wok ë looi ya ye thaar dɛn ka cï thök, tën anɔŋ ajuɛɛr cï wok la thïn ëmɛn thiin, yen aya ë jɔ guɔ looi ya. Ku päkï wook ë kën ke ya wɛ̈t. So kënë yen ke kaar bä lɛ̈k week, can dhamanda cï lɔ. Ku acä gam ke ka ke thaar, na raan kɔɔr bï aa ready, can bï bɛ̈n. Ku nyïïr raan kɔɔr bï ke aa ready, aa bɛ̈n can bï kaken bï ke bɛ̈i. So kënë yen ke Okay, wɛ̈t ɛn tueŋ tënë, ee wɛ̈t ɛn ee tau de diäär. Wɛ̈t ɛn rou tënë, ee wɛ̈t ɛn Yär Arɔk. Ku alɔt nɔm man Malual. So ke kɔc ke rou kua ke ka bä ke caal, ku ka bä ke gam ëbën, can ka da cï lɔ. So ku ke yan ke caal, ka ee bï ke ŋic ya ka ke, like, ë këda lëu ku looi wɔ Jiëëŋ, cï man anɔŋ kë looi ku ke pïu ayok ke looi. So kën an ke ka ke caal ke rou ku wërëët, abï ke jɔ dɔm ëbën. So kënë yen. No. Ka aa ka ke diäär, so nyïïr akor ke kïn kɔn bɛ̈n. Ke wërëët cï lɔ, ee diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, yïn ŋa tɔ̈u tënë. Ee wërëët Naar Aketha, Naar Yadït. So, raan ben rɔt dɔm. So now, Riɛn dɛ̈ na lueel ka tök kueer ë adɔ, 4RE K5, sorry. So, ë Toyota. Ai raan dɔŋ yen, ke bï lɔ nyaai kueer yic. Nyïïr, nyïïr, ku yek ready ke ka bï bɛ̈n. Acäk ready kop la tueŋ. Nyïïr ku cïkï bɛ̈n, ku cïkï thök, ke na Aketha raan dït abï bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Na la ke kalam kï da kɔp rɔt guiir, ke bɛ̈n nyïïc cök. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Na nɛŋ raan ë nyïïr, nyïïr dït ke Pathuyith, ke lëu bï bɛ̈n ku wɔ bï dɔm cin. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Raan pɛ̈i kënë cɔl Akol Gäräŋ ëbɛ̈n, an, nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. An, nyan wun arɛ̈ɛ̈r ɣɔn. Anyïïr kë cäk kënë piŋ. Yen raan ëbɛ̈n, ë raan cä ye kɔ̈u. Ɣɔn acïn nyamɔ̈m thïn, acie raan ëbɛ̈n cïn nyamɔ̈m thïn. Jɔl akuany athöör wun abëër. Paan Gäräŋ thïn ku paan Jɔk, awun anhiaar ë ku tëë de nyan wun arɛ̈ɛ̈r ɣɔn. Thank you. Raan number 2, Awa, Awa Bï Raan Jäŋ, ku jɛn aa yen Biöör Kuc. Acuk ke bɛ caal kedhie. Ee yen Nhialic kenë week, Pathuyith, Pathuyith ba yen. Ee yen, na raan ke karam ku bï yen akɔɔr ku ca bï bɛ̈n. Ku kë ba mar yen kë cök ë thaar tiɛɛt ɛn na raan ke karam. Yen nyan thiin kën cï lɔ biic ku acie kɔɔr dheer, ku ka yeku gɔl bï bɛ̈n wun. Ya, ayeku gɔl bï bɛ̈n wun kenë monyde, bïk bɛ̈n kuany diɛɛr ëtök, ku bïk jɔl wɛ̈t ë tueŋ ka kuɔl looi ku keek. So, yïn anai kënë, yïn bï lɔ tueŋ, wala bï lɔ nyïïr, ku raan cï thaar ake kat ku cï thök, ye, ke we bï dhiɛl bɛ̈n ye cök kaai. Riän aŋoot, riän aŋoot ke tiit raan yen, 022 GH4. Yen riän ee jip. Ye kala yo. Ee kala thith. So, raan nɔŋ en aŋoot ke tiit. Ana nyan ë cie nyan ë ŋɛk wën ke dï, ë dï Acol dït en ke dï kɛ̈ɛ̈c nɔm wën thɛɛr. Amanë, Acɔldït kënë mäth ë Kanon, anɔn Atem Ajäŋ, ayen bä dam ke acïn Acɔl Mau ayen. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ lec Nhialic, ë kë cï Nhialic luöi wook në ye thaarë, wɔ la piɔ̈ɔ̈th wun. Wɔ kääc ke wɔ ya Awulian, ku wɔ ye Näär. Adhil Malek, ee nyan Padiaŋ. Ku ɣɛn ë raan jam tënë në Padiaŋ. Apajɔŋ ë duul aa wɔɔk ë Padiaŋ. Apiɔ̈n ë nhial, yen ke Padiaŋ. Ku wɔ ye diäär. Wur Awulian. Ka wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, ruɔn ë Padiaŋ acie ruɔn kɔn nïïm. Wɔ ye piɔ̈ɔ̈th ayum arëët ë Padiaŋ. Ayen ka naŋ ë din awën ë din. Ee yen Malek, thaar acï lɔ, ɣɛn, an tïŋ Awulian, Payaath, Padiaŋ, aa kɔc kuɔ, wɔ ka tuŋ Padiaŋ. Fa ɣɛn, wareekë acï ke bï jaal. Tiŋ ë Näärë, Aguëndït atɔ̈ Perth, Ayaŋ ë Dän Abit atɔ̈ Perth. Acïn tiŋ Padiaŋ ëtënë, lakin wɔ kääc nyin ë Padiaŋ. Fa ku Malek akääc ëtënë ke apiɔ̈n ë nhiaar. Wareŋ ë Malek, wareek ë Malek aye rou ëtënë, ku jɔ ya wareŋ ë Näär, ku jɔ ya wut Awulian, abï wareŋ de gam ke ye wut. Fa kënë yen ë ka, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cä ɣɛn ë cɔl Ayan Atem Kuɔl. An ë nyan ë Ciɛɛr, paan ë Kuɔl, ku an cï thiaak Awulian, Payaath paan Tiim, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Hello. Hallelujah. Ee yen, raan abɛ̈n ëmënë, aruth ajɔl abɛ̈n. Ku wɔ kɔɔr buk naŋ daai ëmënë, kɛn nyïïn thii jam kënë yen. So, abuk ke yen fursa, wɔ cï bï raan ëmënë piny. Laat bïk la nyuc. So, daai ke we nyïïn piny tɛ̈n, ke këdiɛ̈n lɛ̈k wek. Thank you. DJ Garang Marel, yï ba yak ya belia, anke King of Ayaya, ale moto, kaja dia ki tuk tuk, aya weng anchi mai wot, aya thok anchi dau, Garang Luo. ca yök lɔ̈ɔ̈r. Yen ka baŋ piɛth wun ë kɔŋ ŋɔda. Kërë looi juël në thɔn ë kë kuny baai. Nyan juël në thɔn ë ya thɔn ëbɛ̈n. Kërë looi juël në thɔn ë kë kuny baai. Kërë baai tui ku pan Bor dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ku wek Bor juël mɔk thïn wek cuk le. Acie këde rɛɛc. Aa kë rɔt juiir, can ba kë raan ë rɔt juiir, ku lëë DJ on time, sorry for that. But if at all, if dït bï wo bɛ̈n nɛm fun, ë dït paandiɛ̈, Tuic Mayardit. So bï DJ ke tɔ̈. So ke yɛn acï ke dac Tuic Mayardit cï ke gam, cï ke gam röt. Sorry, that. Mana bï makarapon abï bɛ̈n luk, anai ku thiɔ̈k ke makarapon aba yïn nïïm. Ee yen, kë bï wɔ la thïn man thiin, ajuɛɛr kek en abï wɔ la thïn. So, buku kek bï teemic, na ŋac buku kek teemic, ke raan nɔŋ gift dɛn bï jɔ gam, abï jɔ gam, abï cï wɔ kënë kɔn looi. Ku kë ye wɔ lɔ ya wek kɔc kɔ̈k, ë suppose bï nɔŋ, bï ya gift en kɔn gam. But këdäŋ acï bɛ̈i, ku ka lëu bï riääk ë kɔc cin. So, kënë yen aye wɔ kɔn looi, acan bï kɔn teemic, ku buku gift buk ke jɔ gam. So, kënë abï yen ya. So, wek nyïïr, bäk Bäk ya ready cän bï kek bï la teem yic. Anɔŋ dït töŋ kuɔn bäk tääu bä wek kek atem yic, ke we nyïïr ka lëu bä tääu, ku ka cïn raan, acïn kɔc bɛ röt bɛ jɔr. So, kënë abïk looi tën ke nyïïr, ku we bï rëër piny, na ye raan kɔɔr bï thuur, ka bï thuur ke rɛ̈ɛ̈r piny. Ku ka cïn din kɔɔr, acïn din bɛ ku tääu, ee din bï ke kek bïk teem yic, yen abïk tääu. Ku din abïk bɛ̈i kek. Nhialic cɔɔl, ku nyan awunde, ca dhil wek piɛth guɔ̈p. Tik ëbɛ̈n ë cïu në kuakic, nyan diëër ë lɔ̈ŋ në kuakic, Nhialic madhɔl cä wa lok, ba naŋ nyin cï yen ba ya leec akäl cïn ku pïïr. Yen ka cïn ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie run ë lɔ̈ŋ buk nyan tëë. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yï pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yï pial guɔ̈p. Cïn dɛ yïn ku gäm yïn ke ca lɛ̈k, yïn duku lɛc yïn bï cïn. Ba nyanda wun ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛn ke ke la piɔl. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ëbɛ̈n ë cïu në kuakic, nyan diëër ë lɔ̈ŋ në kuakic, Nhialic madhɔl cä wa lok, ba naŋ nyin cï yen ba ya leec akäl cïn ku pïïr. Yen ka cïn ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie run ë lɔ̈ŋ buk nyan tëë. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yï pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yï pial guɔ̈p. Cïn dɛ yï ku gäm yïn ke ca lɛ̈k, yïn duku lɛc yïn bï cïn. Ba nyanda wun du ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛn ke ke la piɔ̈u yïn. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiëëc, aya thiëëc yen bï ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. ke yen kïn aca yök, ë naŋ adau nyan Ajäŋ agut yɔm. Duɔ̈nkï nyïïr ë leec ke ke kɛn ke dööt piɔ̈ɔ̈th, ei, ei, piny acïn athili de nya, ke cie Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke nhiɛɛr piɔ̈u ma bɛ̈i Pakëër. Akäl piɔ̈u ma dhiël Pakëër pan ë maar, pan bïn cak nɔm laawic, ku ba cieŋ nɔm laawic, cï yar abac, yar atem, man aläŋ Ajak. Na kuc dhëŋ ë nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɔn tiëŋ naŋ kueen yɔm, kuadau Mathiaŋ, kuadan ë Deŋ Ayoi, ke nhiɛɛr piɔ̈u ba dhiɛl ayök Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyan ë kuat cï leec ku dït cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yɔ̈ɔ̈k athilë ku kën ë dhil ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë dhil ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ë nyïïr ke wun aŋɔ̈n dït ë raan kuc ke, ke ka ë nyïïr first class, ke ka ë first class. Yɔ̈ɔ̈k athɛŋ ku kën ë dhil. Ba cɔl ë nɛn kuc ë ba cɔl ë ma. Mama yïn lɛ̈k ë lon dïn amuk ë kɔɔr abuk bä naŋ dëër. Yïn kï piɔ̈u kɔŋ kuat, yïn kï piɔ̈u kɔŋ kuat, man ŋiɛ̈du, yïn ŋiɛ̈du mama, yïn ca jël ë ŋiɛ̈du kɔ̈u, yïn ca bɛ̈i bɛ̈i ë riääkdu. Awënë ke ɣɛn muk në yï kɔ̈u, ke yïn la kuany piny, ke yïn la gɛm piny, ku many gam piny, ku ɣɛn cï lon nyai yï kïn piɔ̈u kuat, mama në lɛl gäl piny, ku ma ya lɛc cä kɔn ku bɛ̈r mama. Yïn ca lec mama, ke tïŋ ë cï thɛn, në lon cï nɔm wuk cï lon tïŋ, yïn dï cï ɣɛn ŋoot diɛ, yïn ba ya lec cä kɔn ku bɛ̈r, yïn ba ya lec cä kɔn ku bɛ̈r ma. Riɛl de piɔ̈ndu ka ca nɔm bï kɔŋ maar. Riɛl de piɔ̈ndu ka ca nɔm bï kɔŋ maar ma. Lon cïn nyin dït ɣɛn, lon cïn nyin dït ɣɛn, ɣɛn Bor aya ka ku lɛc anin ma. Aya ka ku lɛc anin ma. Yïn nyin dït ɣɛn aköl ke riääk. Yïn nyin dït ɣɛn aköl ke jɔk. Yïn awan, yïn anyaŋ dun ba lëŋ nyɔl. Yï can tuany, yïn ɣa dun mama, yïn lëk cɔka, yïn ɣa miɔny ni kïn. Yïn lëk rɛwa, yïn ɣa miɔny ni piu. Mama diɛ, yïn Nhialic yïn rou, yïn ba ya lec cä kɔn ku wɛr mama. Yïn ca lec mama, yï tïŋ yï tɛ̈n, ni lon cïn ni muk ku lon tïŋ, ni cï tïŋ ɣɛn Bor diɛ, yïn ba ya lec cä kɔn ku wɛr. Yïn ba ya lec cä kɔn ku wɛr ma. darling, ke piɔ̈ndiɛ̈ la yum. Wël kuɔny meth cuk lueel wei, acïn raan ŋic ke, ë Nhialic röt, yen Shada. Jamadi, yïn lɛc këdiɛ̈n piɔ̈ndiɛ̈, yïn nhiaar ku yïn nhiaar, yïn bï yɔ̈ŋ nyamadi, Nhialic yen yïn nhiëërda, nhiëërda yïn nɔ̈, yïn nhiaar ku yïn nhiaar, ku kɔŋdiɛ̈. I will love this platinum, something very special. Yïn lëu piɔ̈u, yïn cï piɔ̈u Canada, yïn tuny guɔ̈p, yïn cï guɔ̈p Marija. Naŋ piɔ̈u acï raan wär yïn, dhëŋdu ee kë cï jam wa. Yɛn mama, yïn ë bïk baai, man ë mïth ku yïn ë mïth baai. Ayo, yïn ya tïŋ në ku jal daai, ka bɔ̈ny ku looi, yï dan ku mat wei. Acïn kë wär ë, yïn nhiaar, yïn nhiaar ku yïn nhiaar, bï bï rɔt nyamadi, Nhialic yen yïn nhiëërda, nhiëërda yïn nɔ̈, yïn nhiaar ku yïn nhiaar, du kɔŋdiɛ̈. I will love this platinum, something very special. Tokoro, tokoro kudia. Tïtï nyan yïn ku piɔ̈ndiɛ̈, good mama. Oh, kuti darling, ke piɔ̈ndiɛ̈ la yum. Ku wël kuɔny meth cuk lueel wei, acïn raan ŋic ke, ë Nhialic röt, yen Shada. Jamadi, yïn lɛc këdiɛ̈n piɔ̈ndiɛ̈, yïn nhiaar ku yïn nhiaar, bï bï yɔ̈ŋ nyamadi, Nhialic yen yïn nhiëërda, nhiëërda yïn nɔ̈, yïn nhiaar ku yïn nhiaar, du kɔŋdiɛ̈. I will love this platinum, something very special. Thiëëc Nhialic pïïr. Raan kääc man cɔl Nyankir Awel Majak, an nyan Pakir, an nyan Kiɛt paan Awel. Ku an tiŋ Patuït, an tiŋ Patuït. Ee yen kë kääc ɛn tënë, ai gïïr. Aka baby shower kek aa kaar ba ke caar ba ke gaam. So, yen ka kääc ɛn. Yïn këde këde nyïïr. Nyïïr ka Patuït. So, kënë, ee kënë Teresa Abel Mabior. Ku kënë, ee kënë Yɔm Bärɛc. Ku kënë, ee kënë Grace Ayun. Ee kënë Anai. Ku jël a gïm de ya. Promoter Gal Deng, DJ Dot, the only master. Leo sana Tamujo. Thank you. Thank you. Thank you. Can't seem to take my eyes off you, especially your python move. The way you roll that thing, you wanna roll that thing, baby. Let me take a look. Oh Lord, you and I the best in the whole world. I know what I'm doing is so wrong. But since no one can focus, we definitely don't give a fuck. She said she want another girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she want another woman on the bed. What if I? What if I? What if I? What if I do? Listen to me, Drake. So my girlfriend says she wants me back home by 2. What will I do? So me tell her say my car broke down at Mile 2. I'm only home so soon. Oh Lord, you know that the best in the whole world. I'm really so wrong. Since no one can focus, we definitely don't give a fuck. She said she want another girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she want another woman in the bed. What if I? What if I? What if I? What if I do? Girl, I am way up. Be like I the only way for me. You're not looking like two planets, you're not from the same world. Girl, I am famous, swear down I'm a playboy too. And if you mess up, I'm doing too much, I swear it's break up. Can't seem to take my eyes off you, especially your python move. The way you roll that thing, you wanna roll that thing, baby. Let me take a look. Oh Lord, you want that the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong. But since no one can focus, we definitely don't give a fuck. She said she want another girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she want another woman on the bed. What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she want another girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she want another woman on the bed. What if I? What if I? What if I? What if I do? Let me touch you, people.